M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye pano pa tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachitatu la Mulungu wa 30 pa chaka. Mawu athu oyamba akuchokera mu kalata ya Paulo woyera kwa Aroma, mutu wa 8 kuyambira ndime ya 26 kulekeza 30. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Potifa Yakobe wa utumiki wa ana kuchokera ku St. Vincent Mwangata Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo uthenga wabwino ndi monga momwe adalembera Luka woyera, mutu wa 13 kuyambira ndime ya 22 kulekeza 30. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Raymond Mwale, a pastoral director mu Diocese ya Mzuzu. Mawu oyamba. Mawu ankalata ya Paulo woyera kwa Aroma. Abale, momwemonso Mzimu Woyera amatithandiza, ndife ofowoka osadziwa mmene tiyenera kupempherera. N'chifukwa chake Mzimu Woyera mwini wake amatipempherera ndi madandaulo osafotokozeka. Ndipo Mulungu amene amayang'ana zam'kati mwa mitima ya anthu amadziwa zimene Mzimu Woyera afuna, pakuti Mzimuyo amapempherera anthu a Mulungu monga momwe Mulungu afunira. Ndipo tikudziwa kuti Mulungu amayendetsa zinthu mwa njira yoti zonse ziwakomere anthu omukonda ndipo apindulepo. Anthuwo ndi amene Iye amawayitana monga momwe Iye adazikonzera. Pakuti anthu amene Mulungu adawasankhiratu, Iye adawapatulanso kale oyamba mwa abale ambiri. Mulungu sadangowapatula, komanso adawayitana. Sadangowayitana, komanso adawaona kuti ngolunga pamaso pake. Ndipo sadangoona kuti ngolunga pamaso pake, komanso adawagawirako ulemerero wake. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu amthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Luka mutu wa 13 kuyambira ndime ya 22 kulekeza 30. Pa ulendo wake wopita ku Yerusalemu, Yesu ankayendera mizinda ndi midzi akuphunzitsa. Munthu wina adamfunsa kuti, Ambuye, kodi adzapulumuka ndi anthu owerengeka okha? Yesu adayankha kuti, yesetsani kulowa pa khomo lophaphatidza, pakuti kunena zoona anthu ambiri adzafuna kulowa koma adzalephera. Mwini nyumba adzanyamuka n'kutseka pa khomo. Pamenepo okhala panja adzayamba kugogoda n'kumanena kuti, Ambuye, Ambuye, titsegulireni. Koma Iye adzakuyankhani kuti, sindikudziwa kumene mwachokera. Apo inuyo mudzayamba kunena kuti, pajatu tinkadya ndi kumwa pamodzi nanu, ndipo inuyo munkaphunzitsa m'misewu ya mzinda mwathu. Koma Iye adzakuwuzani kuti, pepani, sindikudziwa kumene mukuchokera. Chokani apa nonsenu anthu ochita zoyipa. Apo mudzayamba kulira ndi kukukuta mano pamene mudzaona Abrahamu ndi Isaki ndi Yakobe ndi aneneri onse mu ufumu wa Mulungu, inuyo mukuponyedwa kunja. Anthu adzachokera kumvuma ndi kuzambwe, kumpoto ndi kumwera, nadzakhala podyera mu ufumu wa Mulungu. Pamenepo
amene ali otsiriza adzakhala oyambirira, ndipo amene ali oyambirira adzakhala otsiriza. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Ambuye, kodi ndi owerengeka okha adzapulumuke? Ambuye Yesu ndi ochenjera kwambiri. Atafunsidwa funso limeneli, iwo adayankha kunena kuti yesesani kulowa pa khomo lophaphatidza. Sananene kuti ayi, sananene kuti eya ayi, chifukwa Ambuye iwowo pokumva funso limeneli sanangofuna kuyankha kukwaniritsa zimene ofunsa funsolo amafuna. Ayi, Ambuye kuchenjera kwawo kunali kuonena kuti pa funso lakelo amuphunzitse, amuthandize, he be guided, osati kungoyankha kuti chimene afuna ndi ichi. Ayi, koma kuti kodi funso limeneli adzapulumutsidwe ndi ochepa okha. Ambuye akuti yesetsani kulowa pa khomo lophaphatidza, kunena kuti tiyesese ndithu. Chifukwa iwo Ambuye Yesu Kristo akanena maopa kunena kuti ayi azapulumutsidwa ndi ambirimbiri. Bwezi anthu ena maganizo awo akunena kuti ndiye kuti ameneyu sakulemekeza, ndiye kuti ameneyu basi wangozisiya kuti zinthuzi basi nzachisawawa, basi sakuyikakonso nzeru kuti kuchita kwabwino ndikofunikira, akuti anthu akapulumuka ndi ambirimbiri. Akangoyankhanso kunena kuti ayi akapulumutsidwa ndi ochepa, basiso kuti amunisemeranso chinyawo kumanena kuti ayi ndi ameneyu ndiye kuti akuphunzitsa ndi waliuma kwambiri, mfumu wa kumwamba kukaniza kuti sakapulumuka anthu ambiri. Yesu Kristo akunena kuti yesetsani. Zaperekedwa kwa inu, zaperekedwa kwa ife, tiyesese kulowa pa khomo lophaphatidza. Kuyesesa kuzichitira nthangwanika, kuyesesa osangokhala ayi, kuyesesa kutangwanika, kuchita zinthu zimene zingatithandize kukalowa pa khomo lophaphatidza, making every effort, taking every effort to enter the narrow gate. Izi zikutithandiza kunena kuti pa banja pathu inde tidalandira ndaliso, inde tidadalisisa banja lathu, inde Mulungu akutidalisa ndi zambiri, koma osangokhala kumangosekerera, osangokhala kumangodyerera, osangokhala kumangokondwa tsiku ndi tsiku, posayesesa kulowa ufumu wa Mulungu, posayesesa kulowa pa khomo lophaphatidza. Izi zikutithandiza kuti chaulere chimene tinalandira tikangochisunga osachigwiritsa bwino ntchito, sitikafika pamaso a Ambuye. Inde tinabatizidwa, koma ngati Mkhristu ndimapanga chani? Ndimayesesa kuchita ntchito za chifundo, ndimayesesa kukhala bwino ndi anthu, ndimayesesa kuti zabwino zimene ndinalandira ndikuthandiza nazo anthu ena. Tiyeni tikhale ndithu anthu oyesesa kuchita zabwino pa banja pathu, pa Chikhristu chathu. Chisakhale Chikhristu chofowoka, chisakhale Chikhristu chobwerera mbuyo. Yesesani kukonza, yesesani kupitisa pasogolo zimene zibweresa chimwemwe, zimene zisonyeza ndithu poyerayera kuti ndinu thupi limodzi. Budanena paguwa kunena kuti inde ndikuvomera, inde ndikuvomera, mkusanduka thupi limodzi. Zochita zanu zikhale ndithu zosonyeza kuti ineyo zimene ndidaziyankhula ndi pakamwa ndikuzichita ndithu ndi umoyo wanga.
So living that faith in action. What I said yes to, sangokhala kuti nangonena mawu okha ayi, komano kuti ndikukhala zimene ndidazinena ivi tikuvizomera na kuphala pakwetu kuti nifisikenge enya nkuzomera tikwena kuvifiska mu umoyo withu nati tiyezeske tijitangwaniske kutangwanikira chiuta, tijitangwaniske kutangwanikira chiuta. Nchakuziwa chomene kubikapo mtima pa kutangwanikira chiuta. Tireke kuba vakata, tisakhale anthu aulesi. Our convictions should not be weak, nor our endeavor be feeble. Let's work. Let's be active. Let's strive. Let's do the needful, making every effort to enter the narrow gate. Ambuye amadziwa, tiyeni tilimbe kukhala muchiyero. Ambuye amadziwa nthawi zimene tikudusamo. Ambuye amadziwa chilichonse chimene tikukumana nacho, koma ifeyo tisataye mtima. Tisaleke kuchita zabwino, osatopa kuchita zabwino. Zimene tamva ndi kukhulupirira tizichite ife tomwe. Faith in action. Tilimbikire ndithu kusata zimene zibweresa ndi kulimbikisa ubale wathu ndi Mulungu. Chimene chitichosako ifeyo kwa Mulungu tidane nacho, zoyipa tidane nazo, koma tilimbikire ndithu kukonza ubale wathu ndi Mulungu. Mzimu Woyera atilimbikise ndi kutisandutsa ake a Mulungu. Mulungu amatitana monga momwe Iye adatikonzera. Tiyeni tisaziyang'anire pansi. Tiyeni tipempherere achinyamata avomere ndithu liwu la Mulungu, avomere kutumikira Mulungu, alimbikire kuthandiza anthu kukalowa pa khomo lophapatiza. Inde akakhale pa nthawi akumva mawu osiyanasiyana, koma iyo mwa Mzimu Woyera athandize kumvetsa liwu la Mulungu limene limatiyankhula tonsefe, ndipo akhale ndi chidwi kunena kuti Ambuye ndilipo nditumeni, Ambuye ndithandizeni kuti ndithandize anzanga, ndithandize ine ndemwe ndi anzanga kulowa pa khomo lophapatiza. Amen.